Hoja zache ngati pali anthu amene ayenera kuziwa kwambiri zokhuzana ndi hoja zache, anthu ache ndinu akulimbi. Kusika kuno kulimbi inu ndiye aini yake enieni hoja zache alibe mulandu, chifukwa mmazuka mabawa kuchoka ku nyumba kubwera kuno kutenga tanda kukagula zakudya ndi kudya, mumadya za thukuta lanu, mukudya zanu mulibe chani kodi? Nonse muli pano mukudya zanu mulibe chani? Hoja zache ndiye chinene chochi. Munthu akamadwala kutenga mankhwala kumpasa kuti amwe. Mankhwala jamagoma. Sopano iwe ukupereka mankhwalawe ukudana ndi patient odwala kumampasa mankhwala ukudana naye? Mankhwala awawe ukudana naye? Iye atukwane mankhwala osi yakumpasa ufuna atani? Mbamba zonse ndizicho saboma. Inu imbani izi pamene ndikunena kuti mbamba sikuti ndikudana ndi anthu, koma ndikudana ndi matenda awo mbambawo. Pamene ndikupereka mankhwala othesa umbambawo, mbambazo zitika pa mankhwalawo zilisekerera, zilipa kutani kuwawa. Koma zikamba kuwawa mapetwani zitani kodi zichira. Nkhani siyodana iyayi, nkhani siyodana ndi munthu, koma ndinene izi kunena kuti ukakhala pansi ndikumuganizira munthu osati gulu. Munthu alipo pano magulu kuli ababa alipo pano ena abwera kuno ndi chikhulupiriro kuti mwina ndikapeza kena kake, koma sikuti palipanira iliyonse angomera ndi chikhulupiriro kuti mwina manje Mulungu apanga kena kake ndikapeza kena kake kulipi kusika. Anyamuka kuno osapeza kalikonse, akamapita sikuti akwera minibasi ayenda basi akafika ku nyumba. Ameneyo ndi Malawi. Wina sakana mamulowa taona masauka itali tayamba kuba kuti mukuyamba kuba kugidwa tukupita kundende, koma mnati muyang'ane mbuyo wanje losere kuti munthu anali wotani, anali wabwinobwino. Chinafuta ndi chani? Chinafuta chonga kuti munthuyo satana wamulowa chifukwa cha umphawi. Ndifuna ndikuuza izi kunena kuti pamene tikunena kuti dziko litakusintha ili mwachisanzo katundu angokwerayi tikunena kuti ayi ndalama zakudya tilibe forex. Munthu akakhala ndi bala opita kuchipatala amakufunsa kuti munatani, kuti nkhani ya balayo uyilongosole. Simakufikira kuti bala langali mundipase mankhwala, amafunsa bala ndi limeneli munatani, ndiyo malongosola. Ine tikubwera ndinagwa, koma ukafunsa bala ilili munatani makuti akangusukani ndangusuka poni. Achimwende bala litikukonzani koma tingofunsa munatani kuti muchivulawa inu kuchitangati akulu tangosukani. Adokota aba kukaika sakaika ngati palibe chifukwa chobisa munthu amalongosola bala ali ndinagwa kapena udalumidwa. Ndiye tikulira kuti m'Malawi munomo tikumati ndalama zakudya kulibe forex, zinthu zingokwera kunomokwera mitengo. Ndikumene paliponse kuti mitengo ingokwera ngati chasuta chamba ingokwera. Ndiye tikuti tsopano funso tikumati ifeyo tili mboma, ntchito yathu ndikufotokozera Amalawi ndalama zakudya tilibe,
forex ilibe, koma forex panthawi yake inalipo. Chachitika ndi chani kuti forex isakhalepo? Ndiye kulongosola anthu amve kunali forex, chachitika ndi ichi, forex yasokonekera. B, forex yasokonekerayi tipanga izi forex itati kodi ibwere. Anthu akakhala pansi akamaka gona amakhala ndi chiyembekezo kuti nakuti zinasokonekera, koma ndindandenda olongosoledwa apapa zinthu zikhala bwino. Umayenda ndi chati kodi chiyembekezo. Anthu akamapita ku chalichi amapita ndi chiyembekezo kuti siku lina azamuona Mulungu. Chiyembekezo pakuti kwalembedwa sicho chokodi kufa kamodzi kwa munthu kena kuti chani kodi chiweruzo. Tsopano m'bombamu nkhani imene ikunda kuti tiyeni anthu tiziyauza chilungamo. Forex yavuta, tipanga bwanji kuti forex ibwerere m'malo mwake? Kulongosola koteroko kukusowa. Pachizungu amati taking people for granted. Kunda kuti awa osaukawa olokusauze awa iyayi. Mulungu anakulenga ndi muziko ilili, ziko la Malawi ndi lanu, koma chifukwa cha zimene zachitika chaka ndi chaka ziko la Malawi likukankhidwa kumphanga wa umphawi. Ziko la Malawi likukankhidwa kumphanga wa umphawi. Zimene umakula iwe zana lero kuzilephera. Ndalama zokuti uzipeze zikukanika. Ndiye nkhani ili pano amayi ndi abambo abalanga, si nkhani yodana ndi munthu, si nkhani yodana ndi chipani, koma ni nkhani yodana kuti ine monga mtsogoleri ndine vice president wa dziko, ndikuyendesa nalo dziko, ndikuona kuti apo sipali bwino, apo sipali bwino. Ndanena 2022 ndinanena video yake anthu anayimvera. Ndinakamba bwana ali apa, bwana president, ndinati bwana mboma muli anthu okwitikisa mtima, bwana anthu watiabe mwachosa. Ndinadakalekale 2022 chifukwa chani? Ndinaziwa kuti ngati sindinena likhala tchimo kwa ine kuti ndikuona zonyansazo sindikunena. Ndinanena 2022 umboni ulipo, palibe chimene chachitika. Ena apanena kuti iyayi uli momo anamupasa ntchito unaenda kumchesa ndi iweyo. Ndiye funso langa ndiloti mundiuze ntchito imodzi imene vice president Mike Ousi anapasidwa mboma anayilephera. Imodzi mundiuze. Imodzi imene bwana Chakwera ndipasa kuti iwe panga ntchito iyi ineyo ndikuyilephera. Palibe ndi imodzi yomwe. Pokapo anandipekera ina kuti iyi timpekere, koma zenizeni kulibe. Ndiye ngati ndinanena 2022 ine ndagwira ntchito ku ADRA zaka 26 ndagwira ndi azungu. Economy ndimaiziwa. Mwana akamasala pa matope wankulu amazoti iwe ugwa iwe iye osamva amatani amagwa. Ineyo ndazo tikusala pa matope tu apa. Ndinanena 22 22, 23, 24 zaka zitatutu, nothing happened. Zaba kuchina forex yaba kupinyata, fetereza waba kupenga, mitengo ya spajamba. Ama nina kuti mauka kuchitani ndikumachita pakali panopo simwezi tambi Saudi azacha libe mulandu olwangene ndisiya osekala running mate wangu simwezi tapitirira ukawa mboma ndikanako titagwira chino yanga ambuye zikomo ndizikapanga zina basi. Komano ndapeza kuna kuti ine ndili ndikuthekera kuti ndingathe dziko likulikonza ndili ndikuthekera. Maphunziro ndili nawo, ma connection atiko lapansi ndili nawo, kumudzi ndakhalako, ndikudziwa zimene zimachitika. Ndimauza anzanu kuna kuti chimozi chimene anthu ambiri sachiziwa, amene wakhala kumuzi umatumidwa amene mazulo ndama yako kakule mchere mazulo ndio manyinyirika, ndio ukupita kukula mchere kapena soda
mwina umakupata dike na kaje kachisa usiku suka ona kuti chisa chiti chanu iwe ndani iwe ukuopa sukuchiona kumene kuti kumuzi komwe kumasoko kulimba mumaziwa ino Mkute supiringa umalakatika. Mkute supiringa umalakatika. Umangotema ndugu kuona umangodia. Ukapiringa umatani umalakatika. Ineyo ndi muntu mwena wacho opanda mayina. Bambwanga mayanga alibe dzina malayi muno. Sanagwirepo ntchito mu ofesi ina iliyonse anali anthu akumuzi. Sindi mavala sabato. Bulangeti limodzi kufunda anthu atatu. Kusuka mama wako kasamba kusinje ukalima posuka mano usukira pulusa ukasukira lambiri mbali mukupeteka umasukira nchenga moyo menewo ndaukhala ineyo ukamadusa muzi umamba takotani mumwe tomwe iyo ndikukota lero kulibeko amati kodi simudikula tomwe ali zasita umetani lero amati kotani mutitani mutikule manjira ina ndalama yafufuta zina za chikhalidwe chifukwa sungatenge tombo azingopereka udya jani ena amakulisa kalongonda ukamutimanga umusenda umpika utaye mazi uyike mazi utose mpaka na size yoti wachosa ululu wake uja ndukutira chere ndukumadya chidulo umacheza chidulo mupulusa muli chero kuti upeza mazi aja upikire chani terere zonsezo ndachitabu ndimayenda kupita kusukulu pansi opanda matambala ndiye lero mulungu adifikisa panopo vice president mwana wathu osaziwa kulemba mwana wathu opanda mayina mwana wathu osauka olipida sukulu ndi anthu ena ndafika pano ndiponyadaso ndiponyada iyoyi umphawi ine ndikuuziwa alipoenda pano pauti koma tangochulukapo ndikenda kokumana naye one by one ameneyi akanandipasa business basi alipo pano angoti amene ndikenda kokumana naye pambali chifukwa chani umphawi waning'ina pamene waimako vice president usama pide iya kodi vice president ni chito vice president ni chito yache yoyang'anira anthu kodi mene na vinambo vice president watha mene na vinambo vice president watha kapena dasuluka kapena na bepera inusi mavina inusi anthu zina zitu tipako zikokomeza
zakuta izi zakuta chimene sichimatha ndi mbiri ndi ntchito zako. Magari moto ndikwera mbiri ndimauza anzanu magari moto zakuta nkhani imene simatha ndikugwira ntchito kugwirira anthu. Ndiye ndifuna ndikusindikizireni kunena kuti chibadwire dziko lino pa 16 mukangondichongera muzaona dziko limene simunalione. Muzaona dziko limene simunalione. Ukamaenda ndi mwana umamwisiya pasogolo. Ukamaenda ndi mkazi umamusiya pasogolo kuti umutchinjirize zovuta zikubwerazo. Pakati pano bomba poyenda ndi Amalawi akanakhala kusogolo. Mitengo yotula ikamabwera ife ndikumachinjiriza anthu ali pasogolo. Koma lero anthu akamadira mitengo mutifunse ifeyo andale amene akulu. Tatiuzani buledi ndalama zingati? Sindikuuzani tu. Mutifunse ifeyo buledi ndalama zingati? Sindikuuzani. Chifukwa chani? Timayendera khadi. Tikafika mu stolo sitimamva kupeteka kuchosa ndalama muthumba. Ndalama zimakhala zili to mbakhadi. Umangofika ungola zinthu khadi zonsezo zilowa mukhadi. Zatulukamo zingati umangoona talani utapereka. Ikachoka ku banki imodzi kulowa mene mujamo. Zoti umve kupwetika kwa chenje. Kupwetika kuti ndalama unapita ukagule buledi akubweza kuti zachepa. Sumazimva. Umamva anthu ena. Anthu Malawi muno ena amaenda kumayenda koma abale yekhatu akuyenda koma abale koma asa alishani kwani akulankhula yekha. Dziko la Malawi lakwera kuzenjera umphawi lofuna kuti tilusako. Si nkhani yodana ndi munthu, ni nkhani yokonda dziko, ni nkhani yofuna kukonda dziko. Ndilankhulanso izi, ndifuna ndinene izi nsanje tukaronga ndikangotenga boma pa 16 September akatolika apuma kulemba mapastoreta. Akatolika apuma kulemba chani mapastoreta amalembedwa aja mukawerenge buno bwino ndiye mukachonge ana mabochani simukachipeza hapo. A Public Affairs Committee amatilembera bwana kusa mukafuse alabapo chani palibe chimene ndikulankhula choti mzako akakuuza kuti iwe pamene pabwino sikuda kudana nawe akukukonda. Mmene ndikulankhula kuti mbava mboma sikudana ndi munthu ndikudana ndi chitiro acha ndikoti wao mbavao machisanzo mbava zimene zili mboma ndime kuti mbava yakuti ikudwala ili kuchipatala ile sindikapita kaiona ndikudana ndi munthu yongati ndikudana ndi chani mbavao ndikudana ndi mbavao zoti munthu. Inuyo anthu ogwira ntchito pasika baba Malawi National Team akafuna kusaka ma players ama akatenga akaswiri oziwa mpira. Tikamati tukupereka ndalama business atatoka ma business ni magenza kuti chanzeru ndukapeza akaswiri oziwa business ndamene mwapeza musikamo. Iwowo ali musika kale musana kambe za business zanuzo musana kambe za ndalama zoti mwapasa za ngongole ali musika kale. So the best is to go to the best. Awawa kuzua na musika apase ni ngongole. Start with them. Komanso NIF ukikale banki kuti ndalama zikamaperekedwa ifeyo andale samalowerere ikale banki anthu andale fe ndi nyama zovuta kwa basi andale ndife nyama zovuta kwa basi ndipo muzitipempherera kuti tizithe timapanga makani zinthu osaziziwa. Ndikulankhula pano chilungamo mumona wina wandale apapena pake ati azindi yankha kuti pale muyankha pochaniswa apa pali choyankha inu ambuya akudaliseni pa 16 September mukavote mwanzeru cholinga chache
inu ananu azukulu wanu azaombe mmanja kuti zikomo mukutithandiza. Mulungu alemekezeke. Musale ndi Ambuye. Zikomo kwambiri.